Den Tropa huet den Hip Hop Made Me Do It am Spot 48 organiséiert, fir jonk Kënschtler am Hip Hop Beräich ze promouvéieren.